ikka ja jälle pean ma imestama, et kui inimene, kes ju ometi teab, kui narriks muutub mõni teine inimene oma elu armastusele pühendades ja kes pealegi ise on pilganud teistes neid ogaraid üleaisa löömisi, armub ise ja muutub ise enda pilgete märklauaks. Ja just niisugune mees on minu sõber Claudio. Ma mäletan aega, kus ta ei sallinud ühtki muusikat peale trummi ja torupilli. Nüüd aga kuuleks ta parem meelega tamburiini ja flööti. No ma mäletan aega, kus ta oli valmis kõndima 10 penikoormat jalgsi, et näha head soomusrüüd. Nüüd aga lamab ta 10 ööd järge mööda üleval, mõeldes välja uue vammuse lõiget. Tal oli kombeks suisa suhu rääkida ja ikka otse märki, nagu sobib ausale mehele ja sõdurile. Nüüd on ta muutunud sõnaväänajaks ja tema kõne on nagu mingi fantastiline pidusöök. Mut kui üks kummaline rook teise järel. Kas võib ka mind nõnda muuta, et näeksin seda samade silmadega? Seda ma ei tea öelda. Arvan, et mitte. Ma ei võiks selle peale vannet anda, et armastus ei muuda mind teoks, kuid võiksin vanduda, et ei teeminud säärast narr enne, kui ma juba olen tigu. Keegi naine võib olla ilus, kuid ikkagi jään ma terveks. Keegi teine on tark, kuid ikkagi jään ma terveks. Keegi kolmas on vooruslik, kuid ikkagi jään ma terveks. Seni, kuni kõik ehtivad omadused pole koondunud ühte naisesse, ei leia ükski naine minu silmis armu. Ta peab olema rikas. See on kindel. Tark. Või ma ei tahaks seda. Ilus. Või ma ei vaataks teda otsa. Tasane. Või ma ei laseks teda ligi. Vooruslik. Või ma ei hakkaks seda kauplema. Puhas kuld. Või ma ei võtaks isegi kulla hunnikuga teda. Hea kõne oskusega, osav muusikas. No ja kui ta seda kõike on, siis jäägu tema juukse värv taevas otsustada. Miks ohkate muuda mid? Mees on ikka peetnud, naist üks jalg on maa peal ja teine vees ja muutust otsib vaist, kui lood on naa. Miks ohata siis just kui paljaks joon? Miks ei muudke ohked rõõmuga? Ei hõissa nonni nonniks, ei enam kaebe laule, sest need teevad teile valu, ei loobu seni petmisest. Mees, kuni lehtib saalu, kui lood on naa, miks ohata siis just kui paljaks joon? Miks ei muudke ohked rõõmuga? Ei hõissa nonni nonni,